Chi è fatto a dormicisti? Forse stiamo disturbando Ah, te, tanto tu Signora Santina, forse disturbiamo? Sì, siamo da questa parte Non vorrei disturbare Eh, la disturbo, dico No, no, tu mai disturbi No, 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 tu sei come a mio figlio Eh, prenda il telefono Che ho sentito che squilla sempre Scusa, scusa, per me Pronto, pronto Antonietta Ciao, sì, tutto ho fatto Sì, io l'ho dato, sì Ci congià, ci congià E cosa ha dato? Cosa ha gonfiato? Mi disse che ce l'ha dato in via aria Io l'ho dato in via aria Nel senso che quando finisce di scoraggiare Poi io ce l'ho imparato lì E ci congià, guarda Non glielo dovevo dare E non posso che ci scoppio Un culo Un culo Gli hai compiato il sedere Cosa gli ha dato? E il sedere? Oh, ma ne mi disse Cosa ha dato a suo marito? Gli ho dato la via aria E glielo ho dato di dietro E io dove di... Oh, ma scusa Tu mi chiederevo dare E lo chiede alla sua amica E anche niente Dove glielo dovevo dare Ah, via... No via anale Via orale E miglia, ora che mi fa? Un po' se che ci scoppio Ora c'è Stai quando lave Cosa la voglia? Aspetta che... Vabbè, niente Noi la salutiamo Te ne vai, Omar Ma io per il frattempo Controllo se lui Come è fatto da davanti E me che niente Tutta ribicciolita Invece ho contato No, ma la smetta No, Giulio Omar Ciao Tres, set Va bene No, no, no Vabbè Vediamo domani Come si conclude Ciao, ciao, ciao Ma che sta succedendo Ma che è questa cosa Ma arriva un bombardamento Ma che succede No, come è? Giacomino Cos'è, cos'è, cos'è Giacomino, sono Omar No, sono Omar Ah, sì, ciao Omar Per caso disturbo, no? No, insomma Stavo andando a disturbarlo Perché io stavo dormendo Dimmi, chi è? Che puliva? Mi scusi Non mi raccordo Che stavo disturbando No, minchia Mi ha perso Che c'era uno sferdo E mi ha bombardato Mi ha bombardato Cercavo di chiamarla Capito? E chi puliva? Mi ha chiamato Aspetta Concivio Che mi piglio l'occiale Eh, forse è meglio Eh, ora sì che Aspetta Ora sì che la vista Si è illuminata Sì, sì No, aspetta Da questa parte sono Da questa parte Sì La sera è nata Tutta la sera è nata La sera La sera La sera, sì Ma ora mi sono Ma perché Mi svegliavo Di sopra Al salto Forse mi sonnava Non lo so Che mi stava succedendo Ma la stavamo chiamando noi C'ha il cane? C'ho Un cane Un leone C'ha Un leone C'ha un leone Che mi guarda Il mio villino Va Tu dico Quattro Caffanotto Cosa? Quattro E quattro Caffanotto Ah, conferma Quello che sta dicendo Conferma quello che c'ha Sento un cane Eh, sì Va bene Ma la notte Lo lascia dormire? No, è perché De guardia È un cane De mannera Cosa? De mannera Un cane De mannera Che abbaglia La notte E diurno dorme Ho capito Va bene Niente La lascio riposare A questo punto Va bene Te ringrazio Omar Te ringrazio Cerca Non mi devi dormire Perché io voglio dormire Aspetta Cambio le bui l'occhiale Non ci vedo Perché Sono cercato Giacome Si è risvegliata La signora Santino Giacome Giacome Che ti è vero C'è Giacome Giacomino E' stessa Che ti vengo a prendere Giacomino Giacomino Che fa? Giacomino No signora Giacome No Mio C'è Giacomino Mio Giacomo No Signora Giacomo Giacomo Tutto c'è Tutto c'è Aspetta che No No Mi dispiace Si Che c'è Ciao Ciao Giacomo Giacomo